Give it to me like. Halo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Perkenalkan, nama saya Siti Lawan dengan NIM 20420111111. I love you. Kepulauan Sumatera. Saya merupakan mahasiswa dari Universitas Pembangunan Indonesia Fakultas Keperawatan dengan Pada video kali ini saya buat memenuhi tugas pada mata kuliah keperawatan semester 1 dengan dosen pengampu Nurse Lady Lapian Eskap MKes. Permisi, selamat siang. Apa benar ini dengan Ibu Shalom Talengko umur 19 tahun? Iya benar. Oke, perkenalkan saya perawat Serena Tawas. Saya di sini diberikan arahan dari dokter untuk melakukan fisioterapi dan juga batuk efektif sesuai dengan hasil rekam medis dari dokter. Sebelum saya melakukan tindakan, apa yang ingin Ibu tanyakan? Cukup? Oke. Saat ini saya akan melakukan pemeriksaan dengan dua cara, yaitu yang pertama dengan perkusi dan vibrasi, yang kedua postural drainase. Apa Ibu sudah bersedia? Ya sudah. Permisi Bu. Saat ini saya akan melakukan pemeriksaan yang pertama, yaitu perkusi. Dengan tujuan dari pemeriksaan ini yaitu untuk melepaskan bronkus atau lendir dari bronkiolus dan juga bronkus serta mengalirkan sekret. Oke, permisi Ibu, saya akan melakukan pemeriksaan pertama yaitu perkusi. Tarik nafas, buang. Tarik nafas, buang. Tarik nafas, buang. Saya akan melakukan pemeriksaan yang kedua yaitu vibrasi. Ibu mohon untuk bertepuk ke depan sedikit. Tarik nafas, buang. Tarik nafas, buang. Tarik nafas, buang. Tarik nafas, buang. Oke, saat ini saya akan melakukan pemeriksaan yang kedua yaitu postural drainase. Permisi Ibu. Ibu, tolong bertepuk ke depan. Tarik nafas, buang. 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 Ibu, saat ini saya akan membuat Ibu untuk tarik nafas. Kemudian kalau saya bilang keluarkan sekret, nanti Ibu silakan keluarkan di dalam benteng sini. Tarik nafas, buang. Tarik nafas, buang. Tolong maskernya Ibu bisa dilepas. Tarik nafas, tahan, Ibu batukan. Lagi, apakah Ibu sudah merasa lebih nyaman? Biasanya nyaman. Lagi, sekali lagi ya Ibu. Tarik nafas, buang. Tarik nafas, buang. Tarik nafas, batukan. Apakah Ibu sudah merasa lebih nyaman lagi? Nah, Ibu, saya sudah selesai melakukan tindakan pemeriksaan fisioterapi dada dan juga pemeriksaan batuk. Jadi, kalau misalnya Ibu masih merasakan tidak nyaman lagi, bisa Ibu mengetuk bagian belakang Ibu, minta bantuan kepada keluarga, atau dapat menghubungi saya. Terima kasih Ibu, permisi, selamat siang. Iya sama-sama, selamat siang. Halo teman-teman, bagi teman-teman yang ingin melanjutkan studi ke jenjang yang lebih tinggi atau ke perguruan tinggi
Mari bergabung dengan kami di Universitas Pembangunan Indonesia Manado yang letaknya di Jalan Walter Muningsih nomor 4 lingkungan 2 Bakung. Nah, jangan khawatir karena kampus kami ini sudah terakreditasi B. Kampus kami ini memiliki 6 fakultas dan prodi, yaitu yang pertama Fakultas Keperawatan dengan prodi Ilmu Hukum dan 1 Profesi Nurse. Yang kedua, Fakultas Pertanian dengan prodi Agribisnis. Yang ketiga, Fakultas Ilmu Sosial dan Ilmu Politik dengan prodi Ilmu Politik. Yang keempat, Fakultas Hukum dengan prodi Ilmu Hukum. Yang kelima, Fakultas Teknik dengan prodi Arsitektur, prodi Teknik Elektro dan prodi Teknik Sipil. Dan yang terakhir, Fakultas Sastra dengan 这 program 次 studi sastra. 我真的睡着了。 Masih kurang yakin dengan kampus kami? Mari bergabung dengan keluarga besar Universitas Pembangunan Indonesia Manado. Jangan khawatir karena kampus kami ini mempunyai dosen-dosen yang sangat ramah dan berpendidikan tinggi. Jadi, masih ragu dengan kampus kami? Mari bergabung dengan kami di Universitas Pembangunan Indonesia Manado. Unti, hebat! Holy moly, moly, moly.